מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף ל' עמוד ב'. לאמיר נעמען דף ל' עמוד א' די לעצטע דריי שורות, און מ'וועט אנהייבן מיט א קורצע הקדמה. די משנה האט אונז געזאגט לולב הגזול והיבש איז פסול. האבן געזאגט אזוי, יבש איז פסול, א פראבלעם פון הדר, זה קלי ואנוהו, דו מוזט האבן א שיינע אתרוג, דו מוזט האבן א שיינע לולב, אלעס מוז זיין שיין, און פארדעם אז דו קומסט אן מיט א אויסגעטריקענטע לולב, איז דאס א פסול'ע זאך. יעצט גזול האט מען געוואלט פארשטיין וואס איז די פראבלעם דערפון. די תורה זאגט אונז, ולקחתם לכם ביום הראשון. וואס מיינט דאס ביום הראשון? די ערשטן טאג מוז דא זיין די לכם, ולקחתם לכם. אבער יעדן אנדערן טאג, די צווייטן טאג, דריטן טאג, א גאנץ רעשט פון סוכות, לכאורה אז איך נעם מיין חבר'ס לולב, איך האב עס צוגענומען פון אים, וואס איז די פראבלעם אין דעם? די ערשטן טאג דאס פארשטיי איך, ווייל די תורה זאגט מיר ולקחתם לכם, אבער די רעשט פון יום טוב, וואס איז די פראבלעם מיט א גע'גנב'עטע לולב? איז געקומען רבי יוחנן, און ער האט מחדש געווען א נייע זאך. זאלסטו וויסן ס'איז דא א פראבלעם פון מצוה הבאה בעבירה. אז איך גיי דא מקיים זיין א מצוה, אבער די מצוה בין איך מקיים דורך דעם וואס איך האב געטון אן עבירה, איז דאס בכלל נישט אינטערעסאנט. און ווי זע איך נאך אזא סארט זאך? ביי קרבנות. די נביא געזאגט צו כלל ישראל, והבאתם גזול, ואת הפיסח, ואת החולה, דו קומסט דא נעמען בהמות וואס זענען גע'גנב'עט געווארן, הינקעדיגע, קראנקע, בעלי מומים, דאס גייסטו ברענגען אלס קרבן פארן באשעפער? האבן שוין געזאגט וואס מיינט דא גזילה? האבן געזאגט סיי לפני יאוש, סיי לאחר יאוש, דאס קענסטו נישט גיין מקריב זיין א קרבן. און אויף דעם האבן געזאגט איין מינוט, לאחר יאוש פארוואס נישט? לפני יאוש קען איך פארשטיין, איך דארף ברענגען א קרבן, די קרבן דארף זיין מכם, עס דארף זיין מיין קרבן, איך קען איך נישט נוצן מיין חבר'ס קרבן, דאס קען איך דערהערן. אבער אויב דער חבר האט זיך שוין מייאש געווען, ער האט שוין געזאגט ווייסטו וואס, זאל זיין, באשערט איך האב פארלוירן א בהמה. אפשר דאס מיינט אז ס'איז טאקע מיין בהמה, און אויב אזוי זאל איך עס קענען טאקע יא מקריב זיין, ווייל די מינוט וואס יענער האט זיך מייאש געווען, האט די גמרא פארשטאנען ביז אהער, ווערט עס דאך מיין בהמה, און אויב אזוי זאל איך עס קענען מקריב זיין. אבער למעשה קען מען נישט. פארוואס נישט? א נייע דין, מצוה הבאה בעבירה, אז דו קומסט דא מקיים זיין א מצוה, דורך דעם וואס דו האסט עובר געווען אן עבירה, דיין מצוה איז גארנישט ווערט, און אפילו עס איז שוין דיינס, אבער למעשה האסטו געטון אן עבירה. און אויב אזוי איז די זעלבע זאך דא ביי די לולב. אז דו גייסט צו דיין חבר, דו נעמסט צו יענעמ'ס לולב, גייט מיר נישט אן צו האט זיך יא מייאש געווען נישט מייאש געווען, דאס איז א מצוה הבאה בעבירה. דו האסט נאר מקיים געווען די מצוה דורך דעם וואס דו האסט געטון אן עבירה האסט גע'גנב'עט, יעצט קומסטו זיין א ערליכע איד אין בית מדרש. פאר דעם זאלסטו וויסן, דאס איז א פסול'ע לולב, דו קענסט נישט יוצא זיין מיט דעם די מצוה. און מיט דעם לאמיר נעמען די גמרא. אמר להו רב הונא להנהו הוונקרי. איז רב הונא זאגט צו הני הוונקרי, הוונקרי זענען די סוחרים וואס זיי האבן געקויפט גרויסע bulks און שפעטער גייען זיי ווייטער פארקויפן פארן עולם. זאגט ער אזוי, כי זבניתו אסא מעכו"ם, ווען דו גייסט קויפן הדסים פון דעם גוי, לא תיגזזו אתון, גיי דו עס נישט שניידן. דאס הייסט נארמאל איז געווען דער שטייגער, איך גיי צום גוי, ער האט דא א גרויסע פעלד פון הדסים, און איך זאג אים אזוי, קוק הער, וואס גייסטו מאכן מיט די הדסים? גארנישט. לאז מיך עס קויפן דאס גאנצע פעלד, לאז מיך עס שניידן, און איך וועל שוין טון מיט דעם וואס איך האב דא צו טון, דא האסטו דיין געלט, איך קום עס שניידן, און די רעשט לאז איבער צו מיר. און אויף דעם האט רב הונא זיי געזאגט, ניין, גיי נישט טון אזא סארט זאך, לא תיגזזו אתון, איך וויל נישט אז דו אליין זאלסט גיין שניידן, אלא ליגזזוה אינהו, די גוי ער זאל עס שניידן, ויהביה ליכו און דעמאלס זאל עס דיר נאר געבן. פארוואס זאגט ער אזוי? מאי טעמא? ווייל סתם עובדי כוכבים גזלני ארעא נינהו. סתם גוי דארף איך חושד זיין אז די קרקע וואס ער האט דא, די פעלד וואס ער האט דא איז א גע'גנב'עטע פעלד. יעצט אידן וואוינען דא ארום און ארום, אידן האבן דא אסאך פעלדער, און ס'איז זייער מצוי אז די פעלד איז באמת א אידישע פעלד, ס'האט באלאנגט צו א איד, יארן צוריק, נאר וואס די גוי האט עס צוגענומען פון אים, יענער האט זיך שוין לאנג מייאש געווען, און די גוי פירט זיך אויף כאילו דאס איז זיין פעלד. אבער נאך מער ווי דאס, וקרקע אינה נגזלת. די גזילה וואס די גוי האט דא געמאכט פונעם איד, איז בעצם נישט קיין גזילה, דאס הייסט די פעלד באלאנגט נאך אלץ צום איד, און אפילו די איד שרייט חי וקיים, איך האב זיך שוין לאנג מייאש געווען, איך האב שוין פארגעסן, ס'איז שוין געשען יארן צוריק מיין טאטע מיין זיידע, איז דאס נאך אלץ א אידישע פעלד, ווייל קרקע אינה נגזלת, אויב אזוי באלאנגט דאס פעלד צום איד. יעצט ווען איך האנדל דא מיטן גוי, קען דאך זיין אז דער גוי איז בעצם נישט די בעלעבאס פון דעם פעלד. נאר ווער איז די בעלעבאס פונעם פעלד? א איד. קומט אויס, ווען איך קום דא שניידן דעם פעלד, איך שנייד זיך הדסים מיט מיין גוטע כוונה, איך האב געמיינט אלעס איז פיין און וואויל, אבער למעשה, די בעלעבאס איז א איד, איז דאס א מצוה הבאה בעבירה. דו גייסט דא מאכן גזל און שפעטער גייסטו שאקלן לולב. און פארדעם זאגט ער, הילכך ליגזזוה אינהו. וואס מען זאל מאכן איז אזוי, די גוי ער זאל זיין די שניידער, די גניבה זאל געשען ביי אים. יעצט פארוואס נאך איך פארדין פון דעם איז אזוי, כי היכי דלהוי יאוש בעלים בידייהו דידהו ושינוי רשות בידייכו. איז פאר מ'וועט עס מסביר זיין דארף מען זאגן אזוי, רב הונא האט פארשטאנען וואס מ'האט פריער געזאגט אליינס אז יאוש אליינס דאס איז גענוג, האט רב הונא פארשטאנען ניין, ס'מוז זיין נאך עפעס מיט צוזאמען מיטן יאוש, ס'מוז זיין יאוש plus נאך א זאך וואס דאס הייסט א שינוי, ס'מוז זיך עפעס דא טוישן, די מינוט וואס די ביידע זאכן זענען געשען, יעצט קענסטו זאגן די הדסים זענען דיינס און ערליך דיינס. און לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. זאגט ער אזוי, ווען דער גוי גייט שניידן, וואס געשעט איז, כי היכי דלהוי יאוש בעלים בידייהו דידהו. דער יאוש בעלים געשעט ביים גוי. דאס הייסט אזוי, דער באלעבאס, דער אידישער באלעבאס פון דעם פעלד וואס איז אפשר אמאל דא געווען, האט זיך שוין יארן צוריק מייאש געווען אויפן פעלד, ער האט שוין לאנג פארגעסן פון דער מעשה, שוין אריבער אסאך וואסער אדורך אינמיטן. איז יעצט ווען די גוי שניידט דא, ווילאנג ס'נאך מחובר לקרקע, וויבאלד מ'האט געזאגט ס'נישט דא אזא מושג ווי יאוש, וועם באלאנגט די קרקע? צום איד. וועם באלאנגט די הדסים? צום איד. איז יעצט ווען די גוי קומט שניידן, automatically די מינוט וואס ס'איז געשניטן, ס'איז וועמענס רשות, ס'ליגט יעצט ביים גוי, ער האט עס אריינגענומען צו זיך, און די יאוש גלייך איז חל אויף דעם, קומט דאך אויס אז יאוש איז געשען ווי? ביים גוי אינדערהיים. די יאוש וואס איז שוין דא געשווימען אין די לופט יארן לאנג וואס די איד האט זיך שוין לאנג מייאש געווען, האט נישט געקענט חל זיין ווילאנג ס'איז געווען קרקע, די מינוט וואס ס'איז געשניטן געווארן, בומס, יעצט איז חל די יאוש. וואס נאך געשעהט איז, ווילאנג ס'איז נאר יאוש, האב איך דא נאך אלץ א פראבלעם, איך קען עס נישט גיין נוצן, ווייל ס'איז נאכנישט געהעריג געווארן מיינס. פאר דעם זאגט רב הונא, ושינוי רשות בידייכו, די מינוט וואס די גוי געט עס דיך איבער איד, געשעט דאך דא א שינוי, וועלכע סארט שינוי? שינוי רשות, ס'גייט פונעם גוי'ס רשות אריין צום איד'ס רשות, קומט דאך אויס יעצט ווערט עס געהעריג דיינס, אז ס'איז געהעריג דיינס האב איך נישט קיין שום פראבלעמען. און לאמיר עס אויסשמועסן, די פראבלעם פון גיין מאכן דא מצוה הבאה בעבירה, דאס האב איך קיינמאל נישט. ווייל איך איד האב דאך גארנישט געשניטן דא. מצוה הבאה בעבירה איז נאר שייך צו זאגן אויב שנייד איך, איז איך האב דא קיינמאל נישט געשניטן, קיין עבירה בין איך זעכער נישט עובר געווען. איי עס צו טענה'ן עס מוז דאך זיין לכם, ולקחתם לכם ביום הראשון, נישט נאר די לולב דארף זיין, נישט נאר די אתרוג דארף זיין, אלעס מוז זיין לכם. און אויב אזוי איז צו טענה'ן איין מינוט די הדסים וואס דו קויפסט דא זענען נישט קיין לכם. אויף דעם זאג איך דיר ניין, די שינוי רשות וואס טוישט זיך פונעם גוי אריין צו די אידישע האנט האב איך שינוי רשות, זענען געשען דא צוויי זאכן, סיי איך האב יאוש, סיי איך האב שינוי רשות, קומט אויס ווען איך גיי עס יעצט נוצן איז אלעס פיין און וואויל. פרעגט די גמרא איין מינוט, איך פארשטיי, דו דארפסט האבן ביידע זאכן צו עס מאכן אויס א פראבלעם פון לכם, אבער לאמיר דאס ווייטער אויסשמועסן, דו זאגסט מיר די גוי מוז עס שניידן, פארוואס? לאמיר מאכן אנדערש, זאל עס די איד גיין שניידן, און סוף סוף כי גזזו אוונכרי להוי יאוש בעלים בידייהו ושינוי רשות בידן. איך בין דאך נאר א סוחר איך איד. לאז מיך עס אליין שניידן, איך גיי עס שניידן. יעצט ביי מיך געשעהט די יאוש אין מיין האנט. ווען געשעהט די שינוי רשות? ווען איך פארקויף עס ווייטער צום צווייטן איד. קומט אויס, מיין חבר ווען ער גייט שאקלן אין בית מדרש, וואס שאקלט ער? א זאך וואס באלאנגט געהעריג צו אים. ס'איז געווען יאוש אויף דעם, ס'איז געווען שינוי רשות פון איין איד אריבער צום צווייטן איד, און אויב אזוי פארוואס קען מיין חבר נישט גיין דאס נוצן? וואס פעלט עס אויס די גוי זאל מוזן גיין שניידן די הדסים? און אויף דעם ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט, אויב גיי איך עס ווייטער געבן, איך נוץ עס נישט פאר מיך, ביסטו גערעכט. ביי מיך געשעהט די די ביי מיך געשעהט יאוש, ביי מיין חבר געשעהט די שינוי רשות, און אויב אזוי איז עס טאקע זיינס, איז נישט קיין שום פראבלעם. אבער לא צריכא וואס איך האב דיר נאר געזאגט, לאז די גוי דאס שניידן, איז לא צריכא בהושענא דאוונכרי גופייהו. איך סוחר, אז איך וויל נוצן די הדסים פאר זיך אליינס, יעצט האב איך א פראבלעם. אויב גיי איך עס אליינס שניידן, האב איך דא יעצט א פראבלעם. די איינציגע זאך וואס איך האב דא איז טאקע נאר איין זאך, וואס האב איך דא יאוש? שינוי רשות האב איך נישט, און אויב אזוי האב איך א פראבלעם קען איך עס נישט גיין נוצן. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דו זאגסט מיר יעצט כדי איך זאל נישט האבן קיין פראבלעמען, פאר מיך אליינס, פאר מיך סוחר, פאר יענעם איז זיכער נישט קיין פראבלעם, פאר זיך אליינס זאל איך נישט האבן קיין פראבלעם, מוז איך בעטן די גוי דו גיי עס שניידן, כדי עס זאל זיין דארטן יאוש ביי אים, שינוי רשות ביי מיך? פרעגט די גמרא, וליקנוה בשינוי מעשה. ביסט גערעכט טאקע אויב איך אליינס שנייד עס פאר זיך אליינס האב איך נאר איין זאך איך האב נאר יאוש און שינוי רשות האב איך נישט אזוי האט מען שוין פריער מסביר געווען ווייל די מינוט וואס איך שנייד עס איז עס דאך אין מיין רשות געשעט די יאוש אין מיין רשות האב איך קיינמאל נישט געהאט קיין שינוי דאס קען איך דערהערן אבער פרעגט די גמרא וליקנוה בשינוי מעשה. שינוי רשות האב איך טאקע נישט, אבער שינוי מעשה האב איך יא. פארוואס האב איך שינוי מעשה? ווייל ביז עס יעצט איז עס פשוט געווען א הדס, יעצט לייג איך עס אריין אין א לולב, ווערט עס עפעס א נייע געדאנק, ס'איז א נייע מצוה, ס'איז א נייע זאך, ס'איז נישט מער קיין הדס פאר זיך אליינס, ס'איז א פעקל, ס'איז א לולב, ס'איז א חלק פון די מצוה. איז דאס טאקע נישט שינוי רשות, אבער שינוי מעשה איז דאס יא. און מ'דארף דא אריינלייגן אין די brackets אזוי. איי וועסטו טענה'ן א מינוט, אויב איך איד בין דער שניידער, בין איך דאך גלייך עובר אויף גזל. און אויב אזוי וואס העלפט מיר שינוי מעשה? למעשה איז עס א מצוה הבאה בעבירה, דו ביסט דאך דער שניידער. אויף דעם מוז מען זאגן אז רש"י האט פארשטאנען אז אויב שנייד איך דא א זאך וואס איז נאר בספק, איך ווייס איך נישט צו די פעלד באלאנגט טאקע אמאל געהערט צו א איד, איך גיי צום גוי, איך צאל אים ערליכערהייט, איך קום אן קיין שום תרעומות נישט, איך קום ערליכערהייט, איך צאל אים איך טו אלעס ערליכערהייט, נאר קען זיין די גוי איז דאך בחזקת גנב, קען זיין האט עס גע'גנב'עט פון א איד. אויף אזוי ווייט צו זאגן דאס איז א מצוה הבאה בעבירה דאס קען איך נישט זאגן. בשלמא פריער, דף א', עמוד א' וואס מ'האט גערעדט פון א קרבן, מיינט עס איך גיי צו מיין חבר איך רייס אים ארויס א קרבן פון די האנט. איך ווייס ס'איז א גע'גנב'עטע זאך. אויף דעם זאג איך אפילו ס'איז דא ייאוש, גייט נישט אן. דאס איז א מצוה הבאה בעבירה. די זעלבע זאך וואס די משנה רעדט, לולב הגזול, דו גייסט דיין חבר רייסט אים צו א לולב, דו האסט אים גענומען א לולב, ביסט א גנב, ביסט א שייגעץ, אויב אזוי דאס איז א מצוה הבאה בעבירה. דא קויף איך פונעם גוי ערליכערהייט. איז האט די גמרא פארשטאנען אלס מצוה הבאה בעבירה, דאס איז נישט קיין פראבלעם, ווייל די גאנצע איז דאך נאר א ספק. וואס יא איז א פראבלעם, די צווייטע עלעמענט אז עס זאל טאקע ווערן מיינס האב איך נישט, ווייל אז איך שנייד עס אליינס, ייאוש געשעהט ביי מיך, קיין שינוי רשות האב איך נישט, איז אויב אזוי וויאזוי ווערט עס מיינס צו מאכן אויס פראבלעם ולקחתם לכם? און אויף דעם טענה'ט די גמרא, ס'איז דא א וועג, דו ווייסט פארוואס? ווייל ייאוש איז געשעהן ביי דיך, און שינוי רשות האסטו טאקע נישט, אבער שינוי מעשה האסטו יא. און אויב אזוי לכאורה זאל עס זיין okay, זאל איך מעגן אליין שניידן פאר זיך? און אויף דעם ענטפערט די גמרא קסבר, ענטפערט די גמרא ניין, ווייל ער האט געהאלטן קסבר לולב אין צריך אגד, א לולב דארף מען בכלל נישט בינדן, אויב אזוי דו בינדסט עס, ווערט עס עפעס א נייע זאך? וואס עפעס? א הדס איז אן הדס, די לולב איז א לולב, די ערבה איז ערבה, ס'איז אלעס פאר זיך אליינס, איך מוז נישט גיין בינדן. אויב אזוי האסטו נישט קיין שינוי מעשה. און נאך מער, ואם תמצא לומר לולב צריך אגד, און אפילו וועסטו וועלן זאגן, אה, א לולב דארף יא האבן אגד, שינוי החוזר לברייתו הוא, ושינוי החוזר לברייתו לא שמיה שינוי. קען טאקע זיין אז א שינוי איז טאקע א זאך וואס איז קונה, אבער עס מוז זיין א שינוי וואס איז טאקע עכטע שינוי. דא די שינוי איז סך הכל איך האב גענומען א קליינע בענדל איך האב עס צוגעבינדן צו א לולב, די מינוט איך עפן דעם בענדל, איך נעם אראפ דעם שטריק ארום, איז די גאנצע זאך צוריק א נארמאלע הדס. און פאר דעם טענה איך דאס איז נישט גענוג שטארק צו האבן די צווייטע עלעמענט מיט ייאוש plus נאך עפעס, שינוי, וועלכע שינוי האסטו דא? דאס איז א שינוי החוזר לברייתו, עס גייט לייכטערהייט צוריק צו וואס ס'איז געווען, הייסט עס נישט קיין שינוי, איז די איינציגסטע זאך וואס דו האסט ביי דיך איז ייאוש, ייאוש אליינס איז נישט גענוג שטארק, באלאנגט עס נאך צו יענעם, און אויב אזוי האסטו א פראבלעם דא. פרעגט די גמרא וליקנוה בשינוי השם, איין מינוט, ס'איז דא עפעס אנדערע סארט שינוי, שינוי השם, מען רופט עס אנדערש, דמעיקרא הוה ליה עסא, ביז יעצט איז דאס געווען א פשוטע הדס וואס איז געוואקסן אויפן פעלד, אז דו גייסט עס נעמען א נארמאלע אינמיטן יאר איז דאס גארנישט, א נארמאלע הדס, אבער והשתא הושענא, יעצט אויף סוכות ווערט עס אנגערופן הושענא, דאס הייסט ס'האט עפעס א חשיבות צו זיך. רש"י זאגט שוין וואס מיינט הושענא קרא ליה, על שם שרגילה לאוגדן להושענא בחג. דאס הייסט יעצט איז דאס א בינטל א חלק פונעם יום טוב, ס'איז א חלק פונעם לולב. און אויב אזוי איז דאס עפעס א שפעציעלע נאמען אויף זיך, איז דאס דאך יא א שינוי, זאל איך מיט דעם האבן דעם צווייטן עלעמענט, ייאוש האב איך די מינוט וואס איז געווארן געשניטן, און שפעטער די שינוי איז די שינוי השם. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, מעיקרא נמי לעסא הושענא קרי ליה, דאס וואס מען רופט עס הושענא, א גאנץ יאר קען מען עס אויך רופן אזוי. דאס הייסט זאגן דאס איז נישט קיין עכטיגע שינוי השם. וואלסט געהאט א עכטיגע שינוי השם ביסטו גערעכט. נאר יעצט היות ס'איז נישט דא קיין עכטיגע שינוי השם, אויב אזוי קען איך דאס נישט נוצן אלס די צווייטע עלעמענט. און פאר דעם קומט רב הונא און ער זאגט אים אזוי. אז דו ביסט דער וואס פארקויפט די הדסים. דו פארקויפסט די הדסים פארן ציבור, און דו זארגסט דיך פארן ציבור, קענסטו עס אליינס שניידן. פארוואס קען איך עס אליינס שניידן? זייער פשוט. די מינוט וואס איך שנייד עס, איז חל ייאוש אין מיין רשות. האב איך די ערשטע עלעמענט. יעצט איז נאכנישט אינגאנצן מיינס מיט ייאוש אליינס, איך מוז נאך עפעס צולייגן. וואס לייג איך צו? שינוי רשות. ווען פון די האנט פונעם סוחר גייט עס אריין אין די האנט פונעם קונה, ער קויפט עס יעצט, ער לייגט עס אריין אין זיין לולב, ער גייט שאקלן דערמיט, איז די מינוט וואס עס איז אריבערגעגאנגען פון מיין האנט אריין צו זיין האנט, איז דאס א שינוי רשות. א שינוי רשות מיינט אז ס'איז מיין חבר'ס געהעריגע הדסים, קען ער עס נוצן, נישט דא קיין שום פראבלעם, אוודאי נישט קיין פראבלעם פון מצוה הבאה בעבירה, ער האט בכלל נישט געשניטן, און אפילו מ'האט שוין געזאגט אפילו ביסט יא א שניידער אין דעם איז דאך נאר א ספק בכלל, און איז עס א פראבלעם פון לכם? אויך נישט, ווייל עס גייט שינוי רשות, ס'ליגט דיינס, ס'איז ממש דיינס. אויב אבער נעם איך דא הדסים וואס איך נעם פאר זיך אליינס, און איך אליינס שנייד עס, האב איך נאר איין זאך, די מינוט וואס איך האב עס געשניטן, געשעהט דעם ייאוש ביי מיך אין רשות. אבער דאס איז נישט גענוג אויף צו זיין טאקע מיינס אלס פראבלעם פון לכם. איך מוז נאך עפעס טון דערצו. וועלכע זאך גיי איך טון? שינוי רשות? כ'לייג עס אין מיין לינקע טאש אריין אין מיין רעכטע טאש, דאס איז נישט קיין שינוי רשות. שינוי השם? האב איך אויך נישט. שינוי מעשה? האב איך אויך נישט. און פאר דעם זאגט רב הונא, מאך זיכער די גוי שניידט עס, אזוי געשעט, די יאוש געשעט ביי אים, ס'איז אין זיין רשות יעצט, די גוי אריין אין מיין רשות איז די שינוי רשות, האב איך דא די שינוי, האב איך ביידע צוזאמען, ביידע זאכן צוזאמען, קומט אויס אז דאס איז טאקע מיינס, נישט קיין פראבלעם פון מצוה הבאה בעבירה, נישט קיין פראבלעם פון לכם, און אויב אזוי קענסטו גיין שאקלן מיט דעם לולב געזונטערהייט.